Hayya. Ay işe güldeşti yani. Bunun mu da ben de doğru demiştim. Ya. Ahmet'le şimdi ne bir daha da göstereyim. Kukus onluks. Medle sin kukus onluks. Sili gel akkos ve tam si puada ama. Sili ya. Yala kavi bikka tappanje. Itse se sama paljon tän mitä. Jälä. Suga juhtus nüüd? Pole terus läinud jah. Ajaa! Või lifti alla! Oh, see küll halb ei olnud. Halb see küll ei olnud jah. Vossa kurat mingi ninja kilp on. Ma olengi ninja kilp on. Üppas järsku üleval. Ma olen Donatello, siis ma kasutan kaigast. Ja kilp on ka selle peal. Teenage Mutant Ninja Turtles. Teenage Mutant Ninja Turtles. Turtles in a half shell. Kõik ei mäleta seda, kõik mäletavad seda õiget, seda uut tähendab nüüd 2006. aasta oma vist. Mis on pole näinudki võrnud? See on see, kus... See on see, mis on padem. Ma sain suudama, jah? Okei. Ja teimmets.